Doğada gezerken hiç şöyle uzun bir bitki gördünüz mü? Üzerinde parlak sarı çiçekler açmış, yaprakları kadife gibi tüylü. İşte karşınızda sığır kuyruğu otu. Yalnızca görüntüsüyle değil, şifa dolu içeriğiyle de çok özel bir bitki. Gelin bu doğa harikasını birlikte daha yakından tanıyalım. Sığır kuyruğu, bilimsel adıyla Verbascum thapsus, 2 yıllık bir bitkidir. İlk yılında büyük tüylü yapraklar çıkarır, ikinci yılında ise boyu 2 metreyi bile bulabilen bir çiçek sapı verir. Üzerinde sarı sarı, minik ama dikkat çekici çiçekler açar. Genellikle yol kenarlarında, taşlık ve güneşli yamaçlarda, kırsal bölgelerde karşımıza çıkar. Türkiye'nin birçok yerinde doğal olarak yetişir. Yapraklarının kadife gibi olması onu tanımayı oldukça kolaylaştırır. Sığır kuyruğu yüzyıllardır halk tıbbında kullanılan bir bitki. En çok da solunum yolları üzerindeki etkileriyle bilinir. Şu rahatsızlıklarda geleneksel olarak kullanılmış. Balgam söktürücü, öksürük kesici, bronşları rahatlatıcı, astım ve bronşit gibi kronik sorunlara destek, boğaz ağrısı ve ses kısıklığına iyi geldiği de söylenir. Ayrıca çayıyla mideyi rahatlatabilir, hafif idrar söktürücü etkisi de vardır. Dışarıdan kullanıldığında ise bazı cilt tahrişlerine karşı yumuşatıcı olarak değerlendirilmiştir. Sığır kuyruğunun en çok çiçekleri ve yaprakları kullanılır. En yaygın yöntem çay olarak tüketmek. Çiçekleri kurutulur ve sıcak suda 5-10 dakika demlenir. Ancak burada önemli bir nokta var. Sığır kuyruğu yaprak ve çiçekleri tüylü olduğu için çayı mutlaka ince bir tülbentle süzmek gerekir. Aksi halde bu tüyler boğazda tahrişe sebep olabilir. Ayrıca zeytinyağı içinde bekletilen çiçekleriyle hazırlanan sığır kuyruğu yağı geleneksel olarak kulak ağrılarına karşı damla olarak kullanılmış. Tabii bu tarz uygulamalar mutlaka bilgiyle ve dikkatle yapılmalı. Her bitkide olduğu gibi sığır kuyruğunu da kullanırken dikkatli olmak gerekir. Alerjik bünyelerde tahriş yapabilir, hamileler ve emziren kadınlar kullanmadan önce mutlaka doktora danışmalı, herhangi bir kronik hastalık ya da ilaç kullanımı varsa bitkisel tedaviler mutlaka uzman kontrolünde olmalı. Doğanın bize sunduğu en güzel şifalardan biri. Hem görüntüsüyle gözümüzü, hem içerdiği faydalarla bedenimizi destekliyor. Doğaya çıktığınızda, bir yol kenarında ya da taşlık bir tepede bu sarı çiçekli güzelliği görürseniz artık onu tanıyorsunuz. Ama unutmayın, her zaman söylediğim gibi, toplamadan önce tanı, kullandığın bitkiyi iyi öğren. Doğa, bilgiyle buluştuğunda gerçekten şifa olur. Yeni videolarda görüşmek üzere, doğayla kalın.